Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachiriklo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon isi nang. KAAC along akimi electoral roll selam pen kepik kachesu atum aphan amen ingthan pon-et nangji pu akemang pen song 24 atum Diphu along Chiti niphai 20 arni kachesong asai deng ponji. Nihang Club atum pen jersey kimi kangpu pon. Jirikindeng kedam atovar Jiriso Hidi ME School adung along bike lapen dumper ahin tangrak pen kachetong adim along mat inut apran kedam. Presbyterian Church Rongkimi New Building Constructions Committee atum pen chepatiri pi ponsi ok keparhi chepate paman ponji. Karbi Film Society lapen Hongkram Veteran atum pen friendly football match kepathu pon. MP Amarsing Tisso Amri LAC angkang along humri damsi rat atum pen chiki chethan pon. Miss Zonal Karbi Youth Festival Vothatlangso 2025 apharman audition kepaman pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Karbi Anglong along ta kepik kachesi atum aphi-ong nangbat bom tanglo. Beha bepar pen chenglok rat chari along anta nangchejok dun bom tanglo. Lasi kevang selang arni lapuson asai si dobom langle putangte Karbi arat atum ke methang alongri along pat anta chedodun athai avedetpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along akimi electoral roll selam pen lahai kepik kachesi atum aphan amen ingthan pon-et nangji pusi song 24 sose atum pen arji dingklui pen nangchesong bom vang bomlo. Labangso aphuthak semi KAAC atum pen chingki chingvai ponsi sai pachun ponji aphan KAAC atum pen lamchak chipi ponlo. Bonta Morak lapen Motak Autonomous Council atum aphan ke Morak lapen Motak akhei atum ansi vote kejok longchot nangji pu Assam Gov atum pen kepangdak pondet aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pini arni anta labangso sai pachun pondekledetlo. Lasi labangso aphuthak semi non kevangji Chiti niphai 20 arni Diphu Ru Semson Sing Ingti Milbari along song 24 sose atum pen chepatir pi ponsi labangso aphuthak kachesong asai deng ponji. Lasi party dhorom lapen song alam chipupi pin pen Karbi Anglong arat kedo-an atum ta labangso kachesong along kachetongdun petji aphansi convener Roton Terang pen choningri pon. Nangchopha nangkok alamthe ke lalo. Te non kevangji niphai 20 arni mate penaplo. Song 24 pen kachesong padoponji alamthe ke lake lalo. Prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council along akimi voter list selam pen kebe keche aso aphan ingthanlap nangji pu kachesong pon ningkan nerkep kepleng penap anke. Lasi kadokave aphan ta kachiningri ke lalo. Laso kachesong along abang kadokave ta ardi nangpidun pen laso kachesong kapachun serakji along abang anuttin ta arpu dolo. Lasi laso aphuthak kachesong along ke kapachunji along abang ke kadokave ta arpu dolo apot nanglitum kadokave ta nangchetongdun-etji aphansi neli chiningri ponlo. Kechengsi abang ke lalo, song do-an, lapen ke rat chari asong do-an, lapen ke Karbi akhei mate inglong aso do-an abang ke nangchetongdunpet asonte mesenpo pusi neli pudam. Athe pi apotlo neli kipudam kangtung abang ke party mate party ke pini do penap ave sitame Karbi Anglong mate Karbi akhei mate inglong aso akhei abang ke kaita dover nangji apot, lasi laso aphuthak jongsi ingtangkring ajakong jongsi ave pulo tangte kevangji lang ahut abang ke ilitum akasiksak ason dopo. Laso akasiksak ke ilitum thekdam longlonglo, kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan anta pini arni Bengali somaj atum therset. Mane Karbi Anglong Autonomous Council angkang arlo nangdodun chotsi non abang ke kapasunji ta un, kaparluji ta un, pu-an ta therthudet angdeng asonsi vangjulo. Ladet pen aphi abang ke ladak Karbi Anglong angkang along businessman nangkeklem lapen ke sakuri nangkeklem atum angtan pen kevang pini influx nangkebat, laso ajoinesi pini laso problem abang vanglo, kesung abang vanglo. Karbi Anglong a CEM aphan anchot kether ke lake batlo. Public atum ko-anlo ne areng keso lake ilitum ke theklongdaklo. Non abang ke laso kachesong abang pangtangrak pen ilitum laso aphuthak kapachun serakji aphan abang ke ardi enangji pusi neli kadokave ta puponpo, lapen ke neli dobom authority atum aphan lapen ke state government atum aphan pinrem ingtung. Te kedamtang ahut abang ke ingsamjin pen kachingvai alongsi solution vang pusi pulo. Laso ajoine si nelitum isi apor abang ke kanghong ason dolo. Sitame laso solution kevang akam kalilo, non abang ke non anta nangklem pipereklo. Anke laso solution ke aphi dalamlo, ta pini arni kaprek atum aphan ke klempidet. Pini arni Moran Motok atum aphan ke Solajong a council kachari aphan abang ke aron mate inglong asodet halatum akhei det si joklongji pu abang halatum aphan sunglo. Ta pini ladak ke oldest Sixth Schedule area lo. Laso protection aphan anta ilitum aphan abang ke nangkeberthip. Jongsi laso ateng jongsi nangkeberthipji pulo tangte state government atum ta state nangpidet non. Lason thakthak pulo tangte netum aphan pana deprive jongsi nangber aret nang nang pulo tangte. Langpher ahavar keparlopon Uttor Phonglokpet Nihang Club kedamtang 1979 aningkan ahut pensi mahang nangpathekponlo. Nihang Club along pen jutang jubat lapen kaprek prek kepathu sitame paprangdunbomlo. Lasonsi labangso club along klem bangphu bangphi atum anta kangtui anghoi anta kachepalidun atum anta dopik anlo. Nihang Club along kepathu antusi kepaprangpon thuji aphan pusi Chiti niphai 19 arni akimi jersey kimi kangpupon. Labangso akimi jersey kangpupon along Uttor Phonglokpet LP School along lothanbang Amar Jyoti Saikia, Uttor Phonglokpet SGB Babu Bey, rat asai klem bangphu Hemari Terang, Longki Bey, Mensing Ronghang, Tenzing Ingti, Rong Asar, Monsing Tokbi, Sing Teron, Biren Hanse lapen kaprek kaprek manpeng kedum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Jengberong LP School athengno pathu aklam along ningkan ahongje along Nihang Club amen pen nelitum kadokave chingrumsi pini ladak Uttor Phonglokpet ningkan ahongje along nelitum la Nihang Club aphan panongsi nelitum pini labangso pindeng mate jersey kangpu amei pithikponlo. Lapen ladak nelitum labangso jersey kangpu amei along nelitum alohi aman peng pen ladak Uttor Phonglokpet School lothanbang Sir Amar Jyoti Saikia aphan chohangpon pen puthot nelitum along nangchetongdunthu ladak nelitum akisam, Jengberong akisam agaonbura lo, Sir Babu Sing Bey, lapen Nihang Club abarim klembangphu Sir Kolom Sing Timung, lapen ladak nelitum Uttor Phonglokpet amukhial Sir Hemari Terang, Longki Bey, Sing Teron, kadokave chetongpet pensi pini nelitum la Nihang Club amen pen kepathu kachepatedunji osomar aphan jersey ingpuponpilo. Labangso Nihang Club amen pen jersey kangpupon. Bonta labangso Nihang Club amahang kethek lake ningkan 1999 aningkan pensi mahang petheklo. Lapen halabangso amahang pethekdet pen penang an ladak Nihang Club along klembangphu phi atum along along Karbi jutang jubat aphan reng nangji pu mathapon pen penang an Karbi Riso Nimso Rong Aje chepatedun pen mesen mesen anong-e chepalongdun pen pini labangso Nihang Club aphan pondunkri, Nihang Club amen alongtin pachetangdun pen pini an nelitum ove kimi atum sitame puthot labangso Nihang Club pini pen ningkan 19 ra ningkan 79 aningkan pen ningkan 2000 ra ningkan 24 an virangrang sitame puthot non ove thurmi atum pini ningkan 2025 pini arni an nelitum puthot pereng dosi pini labangso Nihang Club aphan panongsi kepathu osomar aphan pini nelitum jersey tame ingpuponpilo. West Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlopon Jirikindeng atovar G Langso Hindi ME School adung along kedamtang Chiti niphai 18 arni ajo porphai 7 apor malom ihum dumper RJ32GB2737 lapen ke abike AS01AX2881 ahiring tangrak pen kachetong ajok adim along mat inut apran kedam lapen inut abang ahiring tangrak pen areng hu keso. Apran kedamjui abangphu abang Mahadev Marak lapen areng hu keso abangphu abang Thasang Marak pusi pangthekpon. Areng hu keso abangphu aphan tongsekot pen Kheroni Model Hospital along ansi ponlo. Bonta Kheroni Model Hospital along ke se lang-un-elo pu pen ajok pensi DMCH along ansi pusot ponsi se lang ponthu bomlo. তাত স্থানীয় বাসিন্দাসকলে বাৰম্বাৰ হস্পিটেল কৰ্তৃপক্ষক যোগাযোগ কৰাৰ স্বত্বেও, 108ক বাৰম্বাৰ কল কৰাৰ স্বত্বেও, এম্বুলেন্সক বাৰম্বাৰ কল কৰাৰ স্বত্বেও কোনো ধৰণৰ মেডিকেলৰ তৰফৰ পৰা কোনো ধৰণৰ ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা নহ'ল। এইটো এটা দুৰ্ভাগ্যজনক বুলি ক'ব লাগে। আৰু যিটো সময়ত নেকি দুৰ্ঘটনাটো হৈছিলে, তেতিয়া পেচেণ্ট দুজন, দুগৰাকী, তেওঁলোকে মৃত্যুবৰণ কৰা নাছিলে। কিন্তু ক'ব লাগিব ইয়াত মেডিকেলৰ যিটো নেকি অৱমাননা, অৱহেলা, নেগলিজেঞ্চি, সেইটো হোৱাৰ কাৰণে এতিয়া থিতাতে এজন লোকৰ মৃত্যু হয়। মৃত্যু হোৱা লোকজনৰ নাম কি? মহাদেৱ। মহাদেৱ। আৰু দিচেন আৰু মহাদেৱ দুজন ব্যক্তি গাৰো সম্প্ৰদায়ৰ হয়। যিয়ে নহওক, তেওঁলোকে যিটো থিতাতে মৃত্যু হ'ল, কিন্তু দুয়োগৰাকী মৃত্যু হৈছে নেকি? দুয়োগৰাকী নহয়, এজন বৰ্তমান জীয়াই আছে। কিন্তু তেওঁলোক, যিজন এতিয়া জীয়াই আছে, তেওঁকো ইয়াত নোৱাৰে বুলি ক'লে, ইতিমধ্যে গম পাইছোঁ। ৰেফাৰ কৰিবলৈ এতিয়া মেডিকেলৰ সেৱা নাই ইয়াত। গতিকে আপোনালোকে, এম্বুলেন্স নাই। এম্বুলেন্সৰ সেৱা নাই। গতিকে আপোনালোকে চিন্তা কৰক, এটা সংকটজনক অৱস্থাত যদি এটা পেচেণ্টজনৰ ৰোগী হয় বা ইয়াত যদি থাকে, তেনেহ'লে তেওঁলোকে কি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিব? লোক দুজন ক'ৰ আছিলে, গম পায় নেকি? এজন হৈছে আপোনাৰ মাটিখোলাৰ আৰু এজন হৈছে আপোনাৰ খেৰণি বুলি ক'ব লাগিব, লালমাটি, তাত, সেই ইয়াৰে। ইয়াৰ পৰা গৈ থকা অৱস্থাত হৈছে? গৈ থকা অৱস্থাত বুলি আমি গম পাইছোঁ। Presbyterian Church Rongkimi Diphu New Building Construction Committee atum pen chepatirpi ponsi non kevangji Chiti niphai 27 arni Diphu pen Manja tovar adak mile 7 along ok keparhi chepate ajaimek paman ponji. Labangso lang ok keparhi chepate kedunji atum an sitame amen kechethapdunji aphan mate joining fees 1000 atangka pipon nangji. Lapen kechengsi anong-e 5000 atangka pi pajir ponpo. Ingdeng hini anong-e 25,000. Ingdeng kethom anong-e tangka 15,000. Lapen ingdeng phli anong-e tangka 5,000 pi pajir ponpo. Lasi klardak pen kachiniji aphan 8473975739 lapen 9101443623 along humri iknon. Ok aparhi competition mate angling competition piponji non kevangji tarik 27, 27 September, adim lake 7 Mile, Diphu Manja Road kedam atovar iklo, adim lake Sir Herbert Kro Fishery alongsi nelitum paman pon. Ok aparhi competition mate party along nelitum registration fee ta piponlo, registration fee ke inut pen 1000. An kaparhi ke competition a time mate apor ta piponlo baje 10 pen baje 3 an. Lapen anong-e ta thikpon nelitum. First competition anong-e ke 10,000, second abangke 25,000, third abangke 15,000. Lapen abangso angbong pen kechengsi first catch pusi pupo, kechengsi ok kelong kachepate, ok kelong cheng aphan apharman lata anong-e do lake 5,000. Nanglitum jongsi ok aparhi ninghang pulotangte nelitum nang contact ik tame, lapen nelitum phone number nangchipipo, lapen nanglitum aphan kenangsot an ke kosonsi competition itum bima laso a competition a nature abangke lake pole an anchot tu jokpok an anchotji. Lasi nanglitum jongsi ok aparhi ninghang pulotangte nelitum aphan nang contact nang, athe very limited bang 300 aphan anchotji labangso ok aparhi competition kebiji ke, kachepateji ke. Si nanglitum jongsi ninghang pulotangte neliphan jasemet pen nelitum aphan nangthannon lapen contact non, phone number nangpipo lapen nanglitum anong-e chipilongdun iktha lelo. Kejoin ke pini penap ta lake join bomlo, registration fee lapen nelitum aphan phone number nelitum pipo, bangso phone number nang call pulotangte nelitum tickets ta nelitum online pipo lalo. Anchotlo. Non ove kimi atum raki hormu kirim pen kepahelo pon thekji lapen ke kepathu not lapu-an si aning keparong pon thuji aphan pusi Karbi Film Society atum pen bor-i ponsi prekjam ahavar along semi friendly football match semi pathu pon bomlo. Lapuson thakthak si West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon Hongkram Mini Stadium pathu aklam along pen semi kedamtang Chiti niphai 18 arni Karbi Film Society lapen ke Hongkram Veteran atum pen friendly football match kepathu pon. Hongkram Veteran atum kepathu thek muchot ajok pensi labangso friendly football match kepathu semi chepahai pondetlo. Jaimek anglong lakha 20 Voithalangso abarim MLA Dr. Mansing Rongpi, Customary Law Chairman Moniram Teron, KJA Rongkhang Havar Amei ameiphu Ronthiram Kro, konchunbang Chesong Engleng, Hongkram Sport Association ameiphu Borsing Teron lapen ke kaprek prek manpeng kedun ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Committee lapen Hongkram rat atum aphan ingkoi choro-iklo. Athema netum aphan nangkehanglo. Anjine on ningkan aphi ne ta kevanglo dak. Athema bihek ne Hongkram si kethe keding. Neke 1975 to 1978 neke dak si kedo. Hongkram Adarsh Bunyadi Vidyalaya School lo. So ke la neke do ke dak ne ong arong lo ke. Hala la Teron to ne ong lo. Anke la neke do ke dak, Mansing, Dr. Mansing Rongpi hem si. FSR headmaster Sathi Teron ke hai pik, school headmaster dak si dodunlo ne. Bihek dak si thelo. Laso langpi lang, langke vek charlilo. Dak si pine mane bihek ho dak si thilo lasi. Kona ningkan aphi ne dak kevang. So aphrang lahai laso aphi aphrang dun lo. Chano kibi ala ding lo, stadium lo, develop lo. Lasi ning ako pe ako choro-iklo ako ke khela ke, kehai kerem ta do, ako ne kengsopik vang ne sita. Busy hong ne chibi vang nangkoklo athema ta. Thang rong lo, yang rong lo, ik rong lo. Lasi kevang ke ason lo, jitu kehai kerem alam kethe kali. Khela abang ke isi motto lo, je itum lam kadokave lo, itum actor, actress, singer pudet kalilo, kadokave monit pulo tang itum ke health is wealth pu alam dolo, e-ok epran mesen nang, lasi e-ok epran mesen pulo tangte hor jun chot si hor chicho e-ok epran ne melo. Dak ta do, osomar atum jiji jat jat ta ini, oi ji nang nang lo photo mohon nangchine tuan ta ekdom ho. Sixth Schedule kepaphuk angse ke ho. Lasi jat ave. Lasi ne chiningri alam asong lo, je non araki hormu dolo, hor ke lake choklo lapen associate drugs ta dokoklo, lapen mobile helo ke heno nai drugs to, lahai pen le che-o-i pulo tangte la osomar atum pan, ma kadokave ta lo, pensioner lo sunu, itum la sports ahin dovek nangpo, cultural ahin dovek nangpo. Lali sports la cultural along le dodunlo pulo tangte la araki hormu ke itum junje chochelo. Lasi abisi araki la hor drugs pen akethe araki pulo tangte sports lo culture lo. Lale joi lut lo pulo tangte kaprek drugs ke ivi apran nanglelo. Si e-ok apran ma chematha nai. Na, methang e-ok apran methang chematha nangpo lagi. Non, de non pini theklo veteran pu. Sarmar atum asu kedo atum na kepatu mesen salang. Athema do kedo kecho alam chematha. Na bihek jiji jata pele hori jon si hor kecho pu sono lagi. Na ningkan phokep nangnelo, ningkan thomkep ta lema lele ma. Si methang alam methang chematha nangpo. Kedamtang Chiti niphai 18 arni Nijang Karbi Anglong Amri LAC angkang Phrekjam MAC constituency along MP Amarsing Tisso pen kahumri dam. Lasonsi MP Amarsing Tisso haidet pen Phrekjam mate Phrekjam MAC constituency along sitame MP Amarsing Tisso kachingkiji than amei pedopon bom ason thakthaksi. Lasonsi MP Amarsing Tisso pen Chinthong MAC constituency lapen ke Amri MAC constituency along ansi humri damlo. Sonsi Chinthong MAC constituency along Longthom adim along kahumri dam ahut rat atum pen chingki chingvai ponsi rat atum kopipi ma kesung kepoi aputhak sitame MP Amarsing Tisso pen chingki chethan amei pedoponsi un-an pen ke kesung pen pajok ponji aphan sitame lamchak chipipon. Labangso kahumri dam ahut pen sitame KAAC Deputy Speaker Abhijit Kro, EM Uplink Masalai lapen ke kaprek prek manpeng kedun ta chetongdun. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Chethan nang pusi. Lasi neli kaita along along adim abang thanver titi. La Bharat angkang along he, India angbong pen kachingthur muchot a state abang ke nane Kerala ta ho, chinilo. Lapen ke Tamil Nadu ta ho, builo di. Latum ke a-osa kachiri ke he. A-osa kachiri ke sakuri kedo pinso aphan te a-osa ke paman melo latum aphan. Chinilo. Itum ke ei sakuri kedo ei amuk narikol arong rong ko-an lo kedo. Uilo. Jangphong arong rong ko-an lo kedo. Robor arong rong ko-an lo kedo. Hala si kelang dak. Uilo. Ame sak mane kithi ke, kithi kejang ke akleng ave, akibi ave, kali utha. Di, sakori kedo abang si chevoi julo pula lake morui pu. Ta nangkori arong, lapen jangphong arong putame, narikol arong putame, anaros bagan, robor abagan, Seme la dolo tangte lake jokli thita choklo. Kali uda. Aningkanvang na jakong nangpiverpo. Lasi, dei. Sangori kedo pinso be nangli supi dolo riki no nangli asang. Lasi pini la risomar atum nangkechotongdun atum. Anu se we nangtum kove rong se nangpo. Pinso loklelo. Oh, lalo alam abangke. Lasi ilitum Karbi Anglong abangke, Karbi Anglong selampo. Puilo, chekle ire pachoklo. Lasi ladak longle phelang kadokave do mati di. Lasi laso along sitame neli MP ahisap pusitame nanglitum local MAC pen chingki chethan chingvai pen neli nanglitum kopima chotiki kadokave an kachingthur kaike ma aningkan. West Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun Aklam along Chiti niphai 19 arni KHAA Vothatlangso Tirikam Amei atum pen Miss Zonal Karbi Youth Festival Vothatlangso 2025 apharman audition pamanpon. Non ove kimi ariso ejang atum kecharli nangle kepaprangdun chot kalisi kaprek kaprek anat ta charlidunsi paprangdunbom nangji. Labangso aputhak KHAA Vothatlangso Tirikam Amei Working President Hemeri Kro pen mathaponsi non ove kimi atum aphan kangthurponji aphan pusi penang ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Vothatlangso along semi Miss Zonal Karbi Youth Festival Vothatlangso 2025 winner ke scooty si piponpo. Labangso scooty kelong aling sitame EMI abangke chipi nangnelo pusi Working President Hemari Kro pen pachinipon. Lasi penang Miss Zonal Karbi Youth Festival Vothatlangso 2025 kachepatedunji atum an aphan ta audition padoponlo. Labangso audition kipipon along pangrumpet pen bang 15 animsopi atum pensi audition sitame piponlo. Lapen niphai 19 arni audition kipidun an atum aphan semi Chiti niphai 22 lapen 23 arni abangke online audition semi padoponthupo. Bangso audition kepadopon along sitame Working President KHAA Vothatlangso Tirikam Amei Hemari Kro, Clearmina Bongrungpi, Co-Convenor Arti Chinthongpi, Mirton Bey lapen kaprek kaprek manpeng kedun ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kachepate labangso audition tame alangtum asai angdeng cheklem pen pini labangso asai dengponlo, pini audition abang pintu pangchengponlo, lapen lason athaksi pini audition along nangchetongdun un-e abangpi atum ta heloving pen heloving dokok apotsi asapso isi katikuk dokok. Alangtum aphan tame puthot nelitum dak Vothatlangso Havar Amei ahin pen sitame labangso adim aklong abang ako puthot online audition abangsi ako padoponthupo. Online audition na romantic kami. Online audition abangke non nelitum malomso philo ke chingvaiponpo, lasi alangtum la social media ahon gai along abangsi ako 22, 23 pensi chengji pusi alanglitum convenor atum pen pachinilo. Pini ladak abangke bang ko-an lo audition ai pini dak Pini offline? Kadokave bang 15 bak do. Bang 15 bak doji bang. Lasi ako dolang he, kevangjilang atum dolang. Sitame pini abangke heloving heloving pen dokok amatsi pini alanglitum aphan apor ateng pen nangle jalo. Lasi hala heloving pen kevang un-e atum aphan abangke la online audition abangsi tarik 22 lapen 23 asong angbong pensi pangchengponpo. Pini ladak scooty abang nangvandet lo nang? Scooty abangke lapuson lo je hala pini audition kevang angjirmar atum aphan isi aning arong paparong nang pu angthek lo ta. Je Vothatlangso Havar Amei ahin pen alanglitum kechak tang ase ke lake derdelo arkli phitpo pu lake angthek lo. Lasi a scooty mata daksi bilo, la nanglitum media atum hoi pen ta nanglitum theklonglo. Lasi laso a scooty tame nangtum rat ahongjai along nangtum video enra nangtum paklangpon ta henonelo labangke. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dome thakme, kardom.